Tseem tab tom tuav koj npe kiag no. Nyuag txav kom kab tom ntej rau koj. Peb muab tas rau li, lawv tuaj ib ntsis yug li hav no, xeev thiab maib thiab ntxawm xeev peb plaub leeg tub mas peb kuv xim sib los yam tau mus. Tiaj koj mas yog tshav ntuj tias mas zoo thiab yog los nag los. Koj tsis muab pas ntsia yam. Tsis pas ntsia tau kws. Muab pas ntsia kuv tias txhos tsis muab luag nkaus rau paj tus tias mus li hav. Kom lawv khi tej nrad lawv me khi os. Xov dej kuj xov dej, yog ntxhab tsis koj mas thawj zaug wb thiab mas yeej tsis ntws kiag tab zaum no mas tau. Tsis thiab tas koj ntsia ib tug nrad ib tug yuav kub pem. Cov niag av koj muab cov niag av niag swb swb koj hom tau. Tam sim no khawb ib zaj ib txhais nab no mas. Koj tsis khi swb thiab. Kaj ntug tsis tau nyob los lub ntees los nws tsis nyob tau los Kuv vauv los hu cas, koj tsis tuaj nram teb. Tsis tas hu vauv los, los hu lawm. Nyob li nws coj tuaj es nws lam coj tuaj, nws los nws lam coj tuaj nram peb a. Ces nws lam coj tuaj qhia tus kom yus pom qab, yus pom qab hlub, coj kuv los es coj tsis coj, peb yuav tsis pom qab hlub ne. Peb haus los peb haus thiab. Nej haus los peb haus thiab. Ua Twb tsis pom tej nqaij tej mov ho. Tub niag no koj yuav tub? Muab nyuam quav dam, lawv tub, qab rau Hmo no peb noj peem tshoob, kawg kawm lab pem, kawg kawm lab tav mas npe tom Pav Loo tshoob. Peb txaj muag. Zoo kiag pom yam, tsis pom zoo los kav liam xwb las. Tso rau hauv YouTube. Tso kuv xwb, Peb cov kwv tij thiab ob tug tab laug thiab txiv thiab. Koj kev zos pem no, muab tsis los peb tuaj tau thiab peb cov nyob pem no los muaj hauj lwm peb mas yeej sib khiav qees thiab pem no peb yeej sib tsis tas li. Saib, saib. Saib kiag tau. Saib, xav kom zoo ne. Tsis nyob, nyob pem poj niam os. Tsis, hais niag nyob tom dej qab tse tas, niag nyob tom dej qab tse Ok thôi. Tsoom phooj ywg sawv daws. Txav lub phiab tau los peb, txav lub phiab tau los. Cov peb tseem tau pem no.